Felly, mi fydd grandawyr colli'r plot yn ymwybodol iawn. Mor gyffroes ydy hyn I fi, achos dwi'n istaf yma efo un o fy hoff awduron, ac mae enw fo yn codi, swn i'n dweud, o leia unwaith ym mhob pennod o colli'r plot. Dwi'n gwybod bod chi ddim wedi gwrando, felly fyddwch chi'n gwybod dim o hyn, ond diolch yn fawr am gael bod yma efo chi heddiw, Geraint Vaughan Jones. Gwyso da dy weld ti Manon. Diolch. A dwi yma wrth gwrs achos da chi newydd gyhoeddi nofel newydd arall ar enw Niwl Ddoe, a mae gynnau'n hopi o ymlaen ni. A waw, Geraint, page turner go iawn, swn i'n dweud. Diolch am ddeud, dyna mae wynio beithio wrth gwrs yn dweud, pan mae'n sgwennu unrhyw nofel. Be di llenyddiaeth, ond diddanwch gobeithio i'w darllenydd. Dim byd mwy na hynny, o'n rhan I, lle, dim siw bod o fi uchelgeisio, ond o'n gobeithio bod y stori mynd I gydio. Yn sicr, nath y stori yma gydio efo fi, a mewn ffordd dwi'n teimlo, di'r gelwch sydd yma ynde, a mae'n dechrau efo marwolaeth, a da ni'n siŵr os ydy'r farwolaeth yn hunanladdiad, neu os rhywbeth sinister wedi digwydd i'r cymeriad yma, Evelyn neu Mae'r. Ac I fod yn onest, yr math yna nofel ydy'r gelwch, ddim yn apelio at fi, dwi'n darllen y math yna beth fel arfer. Ond doedd hon, mae'n lot o galon ac enaid iddi a'r cymeriadau'n real iawn. Os ni jyst yn licio holi chydig bach am hynny, y prif gymeriad wrach Evelyn, neu Mae'r fel mae hi'n cael ei nabod, yn ogystal. Da ni mond wir yn dod I nabod Mae'r drwy lygyd pobl eraill, achos mae hi'n marw ar ddechrau'r nofel. Ac o'n I jyst yn meddwl, ydy hwn yn rhywbeth oeddech chi wedi penderfynu wneud, fel bod ni mond yn gweld barn pobl eraill ohoni, neu y ffordd, yr holl wahanol bobl oedd hi I wahanol bobl, math o beth. Wel, sut mynd I ddweud, mae stori'n byw yn hir iawn yn ymhenni. Yna sôn yn y nofel am y nofel yddas yma. Wyt ti ddim yn hoff ohoni, Veronique, bod ti'n byw yn ei ffen. Lot o niwyr amdana I hefyd. Mae stori yn... Mae gnewyllun stori'n dŵad, a wedyn mae o'n tyfu yn y pen nes gorfodi rhywun yn y pen draw, ar ôl wsnosa misod falla, I wneud rhywbeth ynglyn â chillende. Ac erbyn hynny, o'n I sôn ar rhaglan Dewi Llwyd yn ddiweddar ynglyn â hyn, erbyn hynny, dwi'n gweld y stori'n datblygu o bennod I bennod yn ymhen cyn dechrau I rhoi ti am bapur o gwbl felly ynde. Alla byddai wedi gwneud yw'n ychydig o nodiadau ac ati, ond gen I syniad o lew sydd dwi eisiau chychwyn I, ac yn sicr ddigon, mae gen I syniad o lew sydd dwi eisiau gorffan I hefyd ynde. A byddai'n meddwl, byddai'n licio gorffan nofel hefo rhyw awgrym, rhyw anisgwyl o bosib felly. Dwi ddim eisiau rhoi spoilers, achos dwi'n gwybod fydda ni Dafydd, Sian, Bethan, Aled a finna wedi darllen y nofel erbyn I ni I fod yn trafod I lle. Ond allan finna rai o'r grandawyr heb ddarllen, felly dwi'n eisiau rhoi unrhyw spoilers. Ond oedd y diwedd yn hollol anisgwyl fi. O'n i'n teimlo fatha bod wedi neidio allan o'n unlla mewn lot o wahanol ffyrdd, a mae'n synnu fi mewn ffordd I glywach chi'n deud am y ffordd a'ch chi'n sgwennu, achos swn I di meddwl bod nofel fel ma'n cymryd lot fawr iawn o gynllunio, gyda chi sawl edefyn gwahanol o stori. Falle wir, ond hynny di fel dwi'n deud, mae wedi datblygu yn ymhenni. Fyswn i'n licio yn aml iawn, mae un peth y wir am y rhan fwyaf o bethau dwi wedi sgwennu, dweud y gwir. Fyswn i'n, mae un beth yma I ddeud, ond swn i'n cael llonydd gan y beth. Ia. Mae gynnach chi'r cymeriad, oeddech chi'n sôn, cymeriad Veronique yma, sy'n awdures enwog iawn, a wedyn yn ara bach, drwy gydol y nofel, da ni'n dod I'w nabod hi. A mewn ffordd mae'r portred yma sgynnych chi o'r nofelydd yn un eitha llym. Dydy hi ddim yn rhywun da ni fel darllenwyr yn cnesu ati hi.
A fel oeddech chi'n dweud, wel, da chi'ch hun yn awdur. A mae hi'n ymgolli yn ei gwaith mewn ffordd sydd yn ei gwneud hi'n berson anodd. Da chi'n meddwl bod rhan o sgwennu'r portread yna yn rhyw fath o wynebu y profiad o fod yn awdur a pa mor bod o'n gallu yn ysynu chydig bach? Wel, unwaith mae fater dod i sgwennu ddechrau y nofel, lle mae wyn yn gloi un i mewn a mor i ac yn yr ystyr yna, falle bod na rhywfaint o'na i yn Veronique. Gwaniaeth ydy bod hi'n enwog iawn ac yn byd enwog ac ati felly de. Ond na, dydy hi ddim yn berson i gymryd ati, ac di o'm yn y reswm am hynny fydd yn does. Oes, ac o'n i'n teimlo pan o'n i'n darllen o'n i'n dallt pam bod hi'r ffordd yna. Ac alla chydig bach di wneud fi deimlo'n anghyffyrddus, achos dwi'n gwybod bod fi'n tueddu roed, os dwi'n garon sgwennu nofel, mae'r plant yn bita lot o baked beans. Felly, ie, oedd o'n bortread difyr yn meddwl o'r profiad o sgwennu nofel. Dim yn awbeth yn falla'n hunanol yn y peth yn does, yn ydi y reidrwydd yma i roi sylw i mhella fi'n hun, llyn de. Ie. Ond reidrwydd ydi o den, hytrach na dewis. Ie. A dydy pob dim, iawn, dwi wedi sgwennu yna nifer, dwi'n bod gonffodus i gyhoeddi nifer o nofela, ond mae yna drefent o deitha ti yn yng nghyfrifiadur, mae yna 2 yn ei bedair nofel sydd wedi ymddangos o gwbl. Oes? Wel, na chanol ddim chwaith, dydyn nhw wedi cael eu cyflwyno i dylsa chi ddim di deitha fi am hynna, chos oedd ein harthio na chi ma'n i cael ei gweld. Sut da chi'n dewis ta? Sut da chi'n gwybod be da chi eisiau i goeddi a be da chi ddim? Wel, a dweud y gwir, mae oedd y nofel Semtex er enghraifft allan yn pryd wad 1990, rhywbeth felly bynnag. A wedyn o'na 2 ddilyniant iddi hi wedyn. A wedyn o'na gyfaill i mi, sy'n byth yn darllen Cymraeg. Darllen i mynd mwy na papur newydd am hwn i, lle. Ac oedd wedi darllen Semtex a di mwynhau. Ac wedyn ar ôl i'r dyrioleg orffan, oedd o'n swnio yna i sgwennu beth arall. A mi ddechreuais i ar rhywbeth Semtex 10 mlynedd yn hun erbyn hynny, lle. Ac o'n i bron iawn ag orffan. Do'n i'n ddolwn i ddeud hyn, ond mi gyda ni dipyn o drasiedi o fewn y teulu, ia. Gath i fynd yn angof. Mi es i'r afel a hi mewn i'w falle 2-3 blynedd a falle jyst i'w gorffan ni, a dyna hi. Yn y cyfrifiad yma hi, llynde. Ydych chi'n misio eich chyhoeddi hi? Wel, ac oes, a dweud y gwir, wel, ei ddim llawer o bwrpas mewn cyhoeddi hwnna wan. Yna beth arall o beth am ei gystadlu yn i fyw, dwi'n siŵr bod mae'n Gadael Lenin oedd o, dwi'n meddwl, blynyddoedd nôl bellach. Rhyw nofel alegoriol oedd i, lle. Mos oedd y prif gymeriad, beth bynnag oedd y hanes Mos wedi batrymu a hanes Moses yn y Beibl, ti'n gwybod, ynddo. Dyna rhyw nofel alegoriol felly. Ac yn y cyfrifiadur mae dal i fod oherwydd dim gwerthu choeddi, ti'n gwybod. Wedyn yna nofel Saesneg yna hefyd. Dim byd i wneud â Chymru. Mi anfon honno i rwy'n neu 2 o weisg yn Lloegr. Na, dim diddordeb wedyn. Mae honno'n dal yna hefyd. Dim yna nifer o bethau felly. Ti'n bod sydd ddim yn dod i'r wyneb, a mae hynny wir am lawer iawn, mae'n siŵr gen i, llynde. Yndi, ond un o'r pethau sy'n ddifyr am hynna ydi yn Niwl Ddoe mae yna nofel heb i chyhoeddi yn hwnna hefyd, a wedyn pobl yn cael blas mawr yn y diwadd. Mae'n gofio mynd. Mae'n ddiddorol. Un o'r pethau oedd o ddiddordeb mawr i fi yn darllen Niwl Ddoe oedd eich portread chi o gymeriad Hyw. Achos da ni'n abod Hyw o'r ddechrau. Mewn ffordd, Hyw ydy eto un o'r prif gymeriadau, achos fo sy'n symud y stori ymlaen yn datblygu trwy lygad a'r cama mae Hyw yn gymryd. Ond fod o'n brif gymeriad,
dwi fel darllenydd ddim yn siŵr ydw i licio fo, ei peidio. A nath yna wneud i fi feddwl, be ydych ffordd chi o gymeriadu? Ydy'r cymeriadau'n dod cyn y stori? Neu yn ystod y sgwennu? Ydy'r cymeriad yn dod cyn y plot? Sut mae'n gweithio? Wel, Boni, maen nhw'n ddatblygu ochr yn ochr am hwn i. Dwi wedi dadansoddi'n iawn ydy gwir. Ti'n dweud bod dim siŵr ydy yw yn gymeriad hoffus ei beidio. Wel, dydy llun o sigariad o'n chwaith yn egdi. Fel mae amser mynd heibio. Wel, o'n i'n eitha licio llunos. O'n i'n licio hi fwy na fo. Ond mae o'n un o'r... Mae nhw'n gymeriadau, dwi'n meddwl, bydd eich gwahanol ddarllenwyr chi ni darllen nhw'n wahanol. Yn adlewyrchu'r darllenydd mewn ffordd. Ia, wel, mae hynny'n mynd i ddigwydd ydy. Mynd i fedr awdur ddim dweud wrth i ddarllenydd, dyma wyt ti fod i weld yn hyn. Wel, ond mae yna awduron sydd yn creu cymeriadau da a cymeriadau drwg. A mae'r cymeriadau diddorol ydy rai llwyd yn da, rai da ni'n siŵr. Mae nhw'n real. Wel, mae wyn yn gobeithio yn hwrs y nofel bod y cymeriadau'n tyfu dydy. Hynny di bod wyn ni'n mynd dweud yn y bennod gyntaf reit, dyma sydd foed i hwn. Ti'n mi fod i licio hynny. Allan oedd o'n dipyn o arwr yn y beth bynnag yn dde. Ond dyna sy'n digwydd efo cymeriadau, ia. Hynny di, o'n i sôn yn gynharach, felly bod y stori wedi datblygu yn ymhenni yn byr fanw cyn mod i mynd o wedi fyd ar bapur neu yn ôl y cyfeiriadau felly. Ond erbyn hynny mae'r stori'n weddol glir a mae'r cymeriadau hefyd yn weddol glir ond maen nhw'n mynd i dyfu yn ystod y sgwennu un wrth gwrs ynde. Ond mae gen i syniad go lew pa fath o cymeriad i hwn neu hon mynd i fod lle. Da chi'n sôn am y stori a'r cymeriadau fanna, ond i fi, un o briodwedda eich gwaith chi gyd ydy'r ffordd da chi'n sgwennu llefydd. A mae'r portread o leoliad mor gry a mor fyw. Mae bron yn ffilmic, dwi'n meddwl, y ffordd da chi'n sgwennu. Ac o'n i'n meddwl, o le mae hwnna'n tarddu? Ydych chi'n meddwl am y lleoliad cyn dechrau'r plotio, neu ydy'r lleoliad yn rhywbeth sy'n dod yn naturiol. A hefyd, achos bod yna lot o hwn yn digwydd yn yr ardal lle dwi'n dod, yn Arfon, o'n i'n darllen hwn ac yn nabod y gwahanol leoliadau ac yn cyffroi o nabod nhw'n lle da. Ydych chi'n neud lot o waith ymchwil ac yn ymweld â'r llefydd yma? O, bydda. Wel, mae hynny'n hanfodol, dwi'n meddwl. Mae wyn ddim yn lleoli mewn falle mewn man benodol fel y gyfryw lle. Ond mae wyn yn gynnu efo hawl yn does i ddefnyddio i ddychymig ac i newid chydig ar y bethau felly. Ac yna, y peryg efo gosod nofel mewn lle penodol fatha dwi wedi gwneud efo hon yn Abersoch ac yn Llanrug a llefydd felly. Ydy bod wyn yn mynd i ddweud, dwi'n nabod y cymeriad. Go'n ddigwyddodd o'i mi. Do yn pan fe blynyddoedd yn ôl efo ges i grant Cymru Greadigol i sgwennu nofel o enw Teulu Lord Bach. Ac mae hwnnw wedi i lleoli'n benodol am blaena. Mae Blaen Dyffryn ydi enw dyn, ond mae'n benodol dyna ardal dwi'n nabod yn dda. Ac wedyn, ar ôl i ddod allan ac a dipyn o sylw, ond mae'n dweud tair stryd, wwn i bwa hwnna hwn, wwn i bwa hon, am hon o ti sgwennu hwnna, mae hon yn cyfeirio at gyfnod hanner 100 mlynedd neu 100 mlynedd yn ôl mewn hanes. Os dyna di'r peryg, mae'n siŵr bob tro, pobl yn chwilio am pobl maen nhw'n nabod yn eich gwaith chi. Da chi wedi creu gymaint o waith sydd bellach yn hawlio i le nofela mawrion y cyfnod modern swn i'n dadla. Teulu Lord Bach, yn y gwaed, Ceir y Nos, mae yna gymaint ohonyn nhw. A mae gennych chi wobra coffa Daniel Wan yn dod allan o'ch clustiau, Geraint. O'n i'n meddwl, yn sgil eich llwyddiant chi ar sylw mae'r nofela'n gael,
Ydy hynny'n dylanwadu ar y ffordd ydych chi'n sgwennu? A pam bo chi'n sgwennu? Dwi'n gwybod bod hi'n gwestiwn anodd iawn i'w hatab. Ond be sy'n cyflyru chi i greu straeon a rhannu straeon? Wel, dwi'n cael problem egluro hyn, mae'n fel dwi wedi falle tywio yn anfoddhaol yn barod, felly. Mae stori'n cydio dwi'n yn ei ben, a swn i'n cael taflusio nilldi, ond ganol nos mae'n beth dwi'n gysgwr sal, ac wedyn ganol nos, mae'n meddwl, dyna pam mae'n wedi gysgu, mae'n debyg am bod y syniadau mae'n boeni wyn, ond dyna fo. Ac wedyn mae'r stori, falle yw gnewyllun bach i ddechrau, a mae'n tyfu, ond ti'n gwybod am y beth mae'n siwr a fydd llawer iawn o bobl sy'n gwrando hwn hefyd yn gwybod am beth dwi'n sôn yn debyg. Mae'r stori'n gwrthwn gafel yn yw'n. Rwy'n gyntaf, cofio, o'n i dos yn hanner cant yn coeddi'r nofel gyntaf i oedolion. O'n i wedi twio bethau i blant ac i bobl ifanc yn ôl 10 mlynedd ar 20 yn hynt, felly. Ond o'n i wedi gofyn am dwyniaeth lawfeddygol. Dim byd mawr, ond yna broblemau'n dilyn felly. A wedyn yng Nghadw i adro yn waith ac yn yngwelu am nag os i 6 wsnos 2 fis o bosib mewn cofio rwan. Ac oedd ein stori yma wedi bod yn hel yn y meddwl i. Ar nod y penderfyniad wedyn o rhaid mi'n wneud rhywbeth ynglyn â hon. Wni be wneud dwi'n gorffa ni gyrru hi wybod goffa Daniel wan. Yn ôl yn 19. Yn gofio wan. Ond 19 dim allan. Ac yn yngwelu fanno, dim yna gwylio teledu na'n byd, ond gen i'n teledu yn y llofft am safynnu beth myna. A i sgwennu hi fo llaw de, beio a papur felly. A mi lwyddi sy'n diwedd. A mi ath i mewn teulu lawr yn y gwaed oedd honno. A honno oedd y nofel gyntaf. Ac dwi'n ei mwti wedi cael y teimlad fe gen i oed lawer o hyder yn sgwennu. Ac oedd o prif bwrpas hwnna oedd rhoi prawf ar un cael cystadlu o dan ffug enw. Dwi'n siŵr bod yna lot o awduron sydd wedi bod trwy'n profiad â fi. A cael barn beirniaid. A ges i andros o sioc. Dowio wan, ges i andros o sioc bod i dod i'r brig. Dwi'n meddwl bod yna lawer o gystadlu flwyddyn honno, lle. Ac 2 o'r 3 beirniad oedd am o bwyo beth bynnag, dwi'n cofio gymaint a hynny. Ond mi ges i'n synnu. Ond am y llaw arall, mi oedd o hydaw i mi wedyn, pan ges i fwy amser ar Nilo, oedd o hydaw i mi fento, wel, mi dwi eto ta. Ac wedyn, i'r un gystadleuaeth eto. Ac do oedd fe hwnna, ddynus Sentex oedd hwnna, dwi'n cofio'n iawn. Ac wedyn, fydd hyn o ddiddordeb i grandawyr, felly. Y trydydd tro, y nofel o ti'n sôn am Cyr yn Os, rwan. Gafu hwnna i mewn o dan deitl hollol wahanol, dwi'n be oedd o, y Pry yn y Bren, dwi'n meddwl. O'n i di anfon. Ac wedyn, cael clywed bod ti wedi bod yn fuddigol a byddai hi'n cael ei choeddi, lle. Ac anfon at y trynydd amser hynny, lle. Yn cofio lle oedd hi. I ddweud bod hi di ailfeddwl. Mod hi di newid y teitl. O eisiau galw hi'n Cyr yn Os yn ytrach na Pry yn o iawn. Yn broblem. Ond mi oedd rhywbeth ar ôl yn hwla yn y cyswllt ar ôl hynny. A pan thi allan Cyr yn Os, ac yn y feirniadaeth Pry yn y Brendi, wedyn dwi'n siŵr siŵr gen i bod o di drysu yn lan felly ynde. Ond mae mas yna beth yn digwydd yn dydi. Yndi, mae'n digwydd yn aml. Mae mor ddiwyr bod chi di dechrau mor hwyr a chitha'n deud am y ffordd mae stori'n dod i'ch meddwl chi ac yn pigo chi tam bod chi'n sgwennu hi lawr. Oedd yna ddim yn digwydd cyn i chi sgwennu neu? Pan o'n i
yn gweithio, wy'n bethau efo llilyn, wy'n feddwl ond oedd, ti'n gwybod. Ond fi sy'n ffodus i gael ymddeoliad go gynnaf. Ac o'n i'n ymddeol yn 1995, dwi'n meddwl. 95. Ac ar ôl hynny, mae rhan fwyaf o stwff wedi ymddangos, ti'n gwybod. Un o'r pethau sydd o ddiddordeb mawr yn darllenwyr ni ydy y drefn o sgwennu. Da ni di sôn chydig bach amdano fo, sut mae'r syniadau'n dod i chi a falle. Ond sa chi'n fodlon jyst deud chydig bach am eich trefn dyddiol chi o sgwennu? Sut mae diwrnod sgwennu yn edrach i Geraint Vaughan Jones? Neu noson sgwennu. O? Ddim mwyach cofio, ond oedd o'n anafeddol mi o'n ista fanna ganol nos i am i'w ddwy 2 awr. Mewn cymhariaeth di cael ei gwneud fwy nag un. Mae Ica er enghraifft, ac yn Ica drefn na fi sgwennu. Dwi'n gwybod bod Ica yn dechrau am 9, a bod ac yn gorffan 9:40 neu beth bynnag, dwi'n gwybod yn iawn. Na bod dwi'n ffrindiau fo Ica, wrth gwrs. Dwi ddim fel aswn licio pe bawn, ti'n gwybod? Ond os dwi'n hollol fler yn meddwl yn yr ystyr yna. Bydda i yn gwybod codi'n sydyn weithiau mynd at y cyfrifiadur a... Fel mae'r awen yn dod. Fel mae'r awydd yn dod, neu fel mae'r angen yn dod falle'n amlach na ffeidio yn ytrach na'r awydd. Ac wedyn mae wyn yn... Mi ddawn ambell bennod y rhwydd iawn. Ond... Efo hynna eraill dwi'n mi gymys paragraff hydodd i mi weithiau. Bywydau gweithio. Nes mae wyn teimlo, mae hon yn taro fel ag yma hi wan. Ond mae'n siŵr gen i wtisa yn ymwybodol o beth felly. Dwi'n ddim yn medru bobl yn meddwl falle bod wy'n istawdd gyfeiriadau a sgwennu nofel a dyna fo. Wel, dydy ddim mor hwydd a hynny yn ygdi. Na, mae'n swnio dda bod chi'n gweithio. A ddyll yn bwysig dydy. Yndi. A aros am yr amser iawn, mae'n amser iawn i wneud o. Ac yn aml iawn hwnna'n dod ganol nos. Biti bod o'n dod am 9 o bor ac yn dod trwy. Dyna ffoli. Felly, jyst i gloi, sy'n ni'n licio, jyst holi beth sy'n nesa. Da ni'n edrych ymlaen at y nesa'n barod o'n. Dwi'n gwybod bod Niwl Ddoe newydd o dallan. Ond os a nofel eraill ar y gweill? So, felly, ni beidio sôn am y beth a dweud y gwir. Mae Niwl Ddoe yn Niwl o Sgwrs blwyddyn hanner o sgwrs. Mae'n dod i, pan mi anfon i mewn, dod i mewn rhan o gynllun y wasg ar gyfer y flwyddyn. Ond o'n ac o'i wedyn, mae'n cael ei daflu dydy flwyddyn beth bynnag. Be gawn i wneud, be dwi wedi drio i wneud, na dos am sicrwydd y bydd i beth yn ymddangos, felly ydy nofel, rhyw fath o nofel hanesyddol arall. Gret. Cos dyna mewn ffordd ydy Lord Bach, teulu Lord Bach yn mae honno'n dilyn. O'n i'n awyddus i sgwennu honno gyda llaw oherwydd mae'n ymwneud â'r hyfal mewn ffordd, hyfal gynta. Oherwydd o'n i'n cofio rhai oedd wedi bod yn y hyfal gynta. Yn haid yn un felly gafodd i anafu. Ti'n bod ac oedd o'n gloff weddill i oes oedd o ado o hyfal ac oedd o ddim yn cael ei dderbyn yn ôl i'w chwarel oherwydd i anaf ac ati ac wedyn cofio yn had yn deud fel ath y teulu ati i brynu ceffil ysafol iddo fo ac oedd o wedyn gwerthu bysgod i ddechrau. Ac wedyn yn troi at wbeth mwy llawyrchus mae'n debyg gwerthu glo. O'n i'n cofio pethau felly ac o'n i'n cofio rhai hefyd oedd wedi dod adra ac y hyfal wedi deud yn y nofel ddyddiol ac o'n i'w dyna diw rhys bod bach diw cymeriad yn meddwl yn y rhan gyntaf un lle. O'n i'n awyddus i drio cyfleu hwnna ac wedyn yr ail o fel byd, wel o'n i wbeth fel 7 oed pan ddoth nhw i ben ac i ni ryw atgofion ryw fflachiadau o'r cyfnod hwnnw. O'n i'n teimlo fedra i sgwennu am hwn hefyd felly a wedyn dilyniant o fanno
i fyny i tua, be dwi'n ta, 1990, beth fel mewn nofel yn gorffan, yw chwantu y ganrif yna mewn ffordd, efo hyfal yw fath o gefndir felly, fel oedd i effeithio ar fywydau pobl felly, de. Ia, wedyn, mae'n higo fi ystalwm, gen i ddiddordeb mawr yn hanes i'w llwyd yn Gynfel. Right. Dwi'n ni mwyn ti di bod. No, dwi ddim. Gofyn di bobyn yn dech di am do ffona i weld Gynfel fawr. Teulu arbennig iawn, wrth gwrs, y llwydiaid Gynfel. Mae Hugh Machno wedi sgwennu cywydda amdanyn nhw ti o gywydd marnad i Dafydd Llwyd y Tad, a cywydd hefyd i Hugh Llwyd, ei gampan bwydo ymyddin Sir Roger Williams yn y iseldiroedd y llefydd felly. Ac wrth gwrs, un o fanna, wel, yn y marn i, mab Hugh Llwyd oedd Morgan Llwyd. Morgan Llwyd o Wynedd felly. Wedyn... Dyna sy'n pigo chi ar hynny. Mae'r cyfnod yna yn un diddorol iawn, y cyfnod Elisabethaidd yn de, Tuduriaid felly yn Llundain. Wedyn, dwi wedi trio mynd ar nofel neidio o Gwm Cynfal yn hyn i Llundain ac yn ôl ac ati. Neith i weithio, sydd fatha ti'n gwybod y un manon sa'n sicrwydd yna goes. Na, ond oeddech chi'n sôn am deulu o'r bach, nathon ni podlediad arbennig chydig fisoedd yn ôl ar gyfer sesiwn fawr Dolgella. Ac oedden ni'n trafod yn hoff nofela o feirionydd, ac oedden ni'n trafod teulu Lord Bach. Can trafod y ffordd, mae'n ymdrin mewn ffordd mor dyner efo'r galar cymunedol yr ardal yma yn ystod y rhyfeloedd ond rhwng y rhyfeloedd hefyd a wedyn. Swn i'n dadlau un o'r nofela mawrion cyfnod yma. Ond wyt ti'n gwybod, fel dwi'n dweud, y cyswllt personol hefyd, o'n i'n sôn am yn haid, tad yn had wedi anafu, diwrnod cyntaf bwyd y som gyda llaw. Dwi'n meddwl, mi ath na nifer o ddynion ar un amser o'r ardal yma, chwarelwyr, a yna rhywun o enw Ifan Jones, Sir Ifan wedyn, David drefnu bod nhw'n listio hefo'i gilydd felly. Hefo'r gwaith o dyllu, oherwydd bod nhw'n gweithio yn y chwarel, dan ddeuaw yn y chwarel, o dyllu o dan ffosydd y gelyn, a ffrwydro o gwbl. Dyna ffordd o dorri ar linella'r gelyn, nadwyn de. Ac wedyn diwrnod cyntaf bwyd y som yna ffrwydriad mawr. Mae'n enw ar y cretaw mawr sydd yn y loch. Dwi'n gofio, ond diolch yn bwys beth bynnag. Ond dyna i bob pwrpas oedd arwydd i gychwyn bwyd y som. A dyna diwrnod y cafodd yn haid i anafu, ti'n gwybod, yn i gath o shrapnel yn ei goes ac ati oedd o'n gloff byth wedyn. Ond tad yn had wedyn, tad y mam wedyn, o Abergynolwyn, dal sy'n gyfarwydd i chdi, fe lladdwyd o, pe fod y mell o Ypre, ar ddechrau bwydra. Ysgrifennu bynnag, fe gafodd y nain fywyd calad iawn, colli i gŵr, colli brawd wedyn o fewn Davies eto yn yr un ardal yn Belgium. I brawd ti yn cael ei ladd yn chwarel Bryn Eglwys disgyn dros y dyfn, i brawd hun a hi. Colli merch wedyn, oedd yn fam i hun erbyn hynny, efo diphtheria, oedd yn cyfnod dywr, a gath mam hwnnw gyda llaw, pan o'n i yn bychan iawn, ti'n gwybod. A pan o'n had i hun i ffwrdd yn y fyddin yn yr ail fel byd, ynddo. Ac wedyn, un o'r chwiorydd hynna, oedd hi wedi prodi yn hynny ac yn byw yn Kent. Ac yn anfon i mab bach at nain.
mwyn o fod yn ddiogel. Archod, A blentyn bach yn cael dipsiriag yma. Na. Ia, mae nain wedi gladdu efo fo, mae'n mans tywyn. Wedyn, fydda'n ymweld o beth i'w gilydd a beth, lle. Wedyn, o gyfnod anodd doi. Oedd, a lot o'r tragedia yma, a'r galar, mae rhywbeth allai da ni'n etifeddu, lle mae sgwennu amdano fo, beth dewr mewn gwirionedd, yn dydi? Wel, fedri dim anwybyddu o'n dwi. Ddim yn deg i anwybyddu o'n efo dra i ddim beth bynnag yn de. Wedyn, o'n i'w deimlo efo Lord Bach, efo teulu Lord Bach, bod gen i wbeth i gyfrannu yn fan o'n i'n awyddus i dwi o cyfleu mhrofiadau, os gyd i, dwi'n wedi cael profiadau tebyg, ond profiadau'n deulu o cedig ag Archie. Mae Archie bach di dod i fewn i gael mwytha. Pug ydi Archie. Mae werth y bydd. Dwi eisiau mynd o adre fo fi, Geraint. Wel, ia, ddifyr iawn, a dwi'n edrych ymlaen at y nofel newydd yma. Please, sgwennwch chi wan. Dwi'n disgwyl amdani wan, lwch. Os a ddim sicrwydd y bydd i gweld gola dy bys Manon, ddim o'r gyntaf, fel o'n i'n dweud, i beidio gwneud hynny felly. Ond o'n i gyd yn croesi bysydd. Un peth bach gyda'r ôl i ddeud, a diolch gwaelod calon am gael dod yma a holi chi. Dwi'n gwybod bod chi ddim yn licio unrhyw ffys, Geraint. Wel, i mater o ffys, ond dwi'n licio clywed yn llais yn hun, Manon, mae'n un gwbl. Ond mae'n ddifyr ofnadwyr i'r grandawyr glwad yr hyn sgynnych chi ddeud, a fydra i mond ysgogi nhw i fynd allan a prynu'r nofel a mwynhau'r nofel yma. Ac yn ola, sa'ch chi'n meindio neu ffafr efo fi? Sa'ch chi'n arwyddo'r llyfr yma i fi, please? Un amod. A chi? Dyfod ti'n arwyddo. Dim problem. Diolch o galon.